Habit ingnarsot recho edon ahem akulat vung tekang rai. Lasonsi pini niphai 21 Chiti achiklo 21 Borjan constituency kaparlo Bokajan town adunghet kedosot recho arong amekar Elvin Kro atum akulat patove ajo porphai 11 lapen porphai 12 apor malom habit ingnar jon 10 bak doji. Ejon abang kulat arlo sang lapen biscuit angnim longlok ajok dukan mate kulat tong tekang railo. Kejor asang bag thom lapen bag phli chotekang et lapen ke hormu hortar sitame phalangno tekang lap pusi dukan ahemphu mate kulat ahemphu pen lamthe nangpachini dun. Tangte angton pen lamthe kachiniji aphan alangli alamthe le arjupon sinang. La non la ala hem apang nathu dong alongsi non ta do pusi pu. La inut banghini atum non hidi pen kevang. Bap haihui pilone chainong an kerot dam atum ta rot haihedetlo pubon. Lasi lahoi ta ene ke patove pen lo neli department atum aphan ta birta pi seta. To dap dap la Nixon Ronghang lo alangli ranger hai. Ranger sir aphan phone korilo, amat alangli bang pu staff atum aphan nangtoipo pu non pulote ta nanglele lang. Tangte la non adap sitame la tovar alongsi doikok ti la school osomar kedam kevang. Lahenlo neli ahin pen bang pudun kangtung bang ke lahenlo je nanglitum department atum vang-ikra hala konatnasi area ma hala pu toi asonte mepari pusi matha.